Иртнӗ эрнере Германин Чӑваш Енри кунӗсем иртрӗҫ. Унта хутшӑнакансем нимӗҫ халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе паллашма пултарчӗҫ. Алексей Айги ертсе пыракан 34 ушкӑн кӗввисене итлеме пултарчӗҫ. Аса илтеретӗп, музыкантсем юлашки хут пирӗн патра 10 ҫул каялла пулнӑччӗ. Кӑҫалхи фестиваль унта хутшӑнакансемшӗн кӗтменлӗхпе пуян пулчӗ. Ӳнер музейӗнче Ира Глинкова сӑнӳкерчӗкӗсенчен хатӗрленӗ «Берлин улшӑну хули» курав ӗҫлерӗ. Кунта фотограф хула пурнӑҫӗпе улшӑнӑвне сӑнлама тӑрӑшнӑ. Чи интереслине вара юлашки кунсене хӑварнӑ. Чӑваш наци библиотекинче нимӗҫ киновӗн асра юлмалли чи илемлӗ саманчӗсене кӑтартрӗҫ. Республикӑра пӗрремӗш хут Алексей Айхи тата унӑн 4 тата 33 ансамблӗ Роберт Винӑн Калигури тухтӑрӗн кабинечӗ чӗлхесӗр кинона сасса хучӗҫ. Ку нимӗҫсен сехре хӑпартакан пӗрремӗш фильмӗ. Ӑна 1920 ҫулта Берлинта кӑтартнӑ. Кунта этемӗн ӑс-тӑнӗ тӗрлӗ улшӑнма пултарнине питӗ витӗмлӗ сӑнласа кӑтартса панӑ. Фильма музыка енчен илемлетекенӗ Алексей Айхи пулчӗ. Вӑл Раҫҫейри чи паллӑ кинокомпозиторсенчен пӗри тата паллӑ чӑваш ҫыравҫин Геннадий Айхин тӑван ывӑлӗ. Хӑйӗн ӗҫӗсемшӗн вӑл чылай наградӑна тивӗҫнӗ. Композитор пирӗн ҫӗршывра ҫеҫ мар, Европӑра та нумай вӑй хурать. Паскаль Боницер, Марина Деван, Рауль пек режиссерсемпе пӗрле ӗҫлет. Европӑри паллӑ музыкантсемпе Пьер Бастиен, Дитмар Боннен, Мина Агоссипе концертсене хутшӑнать. Унсӑр пуҫне сассӑр фильмсене чӗрӗ музыкӑпа илемлетет. Айхи ку енӗпе пысӑк ӑстаҫӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.